बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ वोकैबुलरी वर्ड्स और उनके मानी। अक्वी यहाँ, अक्वी यहाँ, अजी वहाँ, अजी वहाँ। पेरपारा के लिए, पेरपारा के लिए। कौन साथ, कौन साथ, मेरे साथ या उसके साथ। कौन, कौन क्वीन किसके साथ, कौन क्वीन किसके साथ। कोमो किस तरह, कोमो किस तरह। अक्वी यहाँ, आइए वहाँ। पेरपारा के लिए, कौन साथ, कौन क्वीन किसके साथ। कोमो किस तरह, कोमो किस तरह। कोदा दोमिंगो हर इतवार, कोदा दोमिंगो हर इतवार। cada cosa हर चीज़, cada cosa हर चीज़। ahora अब, ahora अब। después बाद में, después बाद में। nunca कभी नहीं, nunca कभी नहीं। siempre हमेशा, siempre हमेशा। cada domingo हर इतवार, cada domingo हर इतवार। cada cosa हर चीज़, cada cosa हर चीज़। ahora अब, ahora अब। después बाद में। nunca कभी नहीं, nunca कभी नहीं। siempre हमेशा, siempre हमेशा। forever जिसे इंग्लिश में कहते हैं forever, siempre हमेशा। todos सब के सब, todos सब के साथ। el otro día किसी और दिन, el otro día किसी और दिन। hace una semana, hace una semana हफ्ता पहले, एक हफ्ता कबल। hace una semana। hace un mese महीना पहले, महीना कबल। hace un mes महीना पहले, mes महीना। hace पहले। la semana pasada पिछले महीने, la semana pasada पिछले महीने। el anno pasado पिछले साल, गुज़श्ता साल। el anno pasado गुज़श्ता साल। हुए आज, हुए आज। ayer कल, गुज़श्ता कल, ayer गुज़श्ता कल, जिसे इंग्लिश में ईयर ही कहते हैं। esta noche आज रात, esta noche आज रात, आज शाम को। मनाना कल, आने वाला कल, tomorrow इंग्लिश में से tomorrow कहते हैं, मनाना कल। esta tarde या esta noche आज शाम को, esta tarde या esta noche आज शाम को, आज रात को। nunca कभी नहीं, nunca कभी नहीं। होए आज, ayer कल, गुज़श्ता। esta noche आज रात। मनाना कल आने वाला, मनाना कल आने वाला। esta tarde या esta noche आज शाम को, आज रात को। nunca कभी नहीं, nunca कभी नहीं। cada día हर रोज़, cada día हर रोज़। cada mañana हर सुबह, cada mañana हर सुबह। cada noche हर रात, cada noche हर रात। cada vez हर दफ़ा, cada vez हर दफ़ा। cada semana हर हफ्ते, cada semana हर हफ्ते। cada año हर साल, cada año हर साल। cada día हर रोज़, cada mañana हर सुबह, cada noche हर रात। cada vez हर दफ़ा, cada semana हर हफ्ते। cada año हर साल, cada año हर साल, जिसे इंग्लिश में एवरी ईयर कहते हैं। la oficina दफ्तर, ऑफिस, la oficina दफ्तर, ऑफिस। el barco कश्ती, el barco कश्ती।
El lago جھیل. El lago جھیل جسے انگلش میں لیک کہتے ہیں. El bosque جنگل. El bosque جنگل. La estrella ستارہ. La estrella ستارہ. La estación station. La estación station. La oficina دفتر. El barco کشتی. El lago جھیل. El bosque جنگل. La estrella ستارہ. La estación station. La estación station. El árbol درخت. El árbol درخت جسے انگلش میں ٹری کہتے ہیں. Feliz خوش و خرم. Feliz. La fior پھول. La fior پھول جسے انگلش میں کہیں گے فلاور. El río سمندر. El río سمندر. Enojado یا enojada ناراض. مذکر کے لیے enojado اور مؤنث کے لیے enojada. Cansado یا cansada تھکا ہوا. Cansado مذکر کے لیے, cansada مؤنث کے لیے, عورت کے لیے. Cansado تھکا ہوا. Tired انگلش میں کہتے ہیں tired. Cansado. Lunes سوموار. Lunes سوموار. Hora گھنٹہ. Hora گھنٹہ. La montana پہاڑ. La montana پہاڑ. El cielo آسمان. El cielo آسمان. Minuto منٹ. Minuto منٹ. Miércoles بدھ. Miércoles بدھ. Lunes سوموار. Hora گھنٹہ. La montana پہاڑ. El cielo آسمان. Minuto منٹ. Miércoles بدھ. Miércoles بدھ. Lento یا lenta آہستہ سست. مذکر کے لیے lento, مؤنث کے لیے lenta. آہستہ سست. Pequeño یا pequeña چھوٹا. Pequeño یا pequeña چھوٹا یا چھوٹی. Bonito یا bonita خوبصورت حسین. Bonito یا bonita حسین خوبصورت. Rápido تیز یا rápida تیز. El pasaporte پاسپورٹ. El pasaporte پاسپورٹ. El café کافی. El café کافی. Malo برا. Malo برا. Cierto یقیناً سچ. Cierto یقیناً سچ. Carta کاغذ. Carta کاغذ. Carne گوشت. Carne گوشت. Ciudad شہر. Ciudad شہر. Llave چابی. Llave چابی. Malo برا. Cierto یقیناً سچ. Carta کاغذ. Carne گوشت. Ciudad شہر. Llave چابی. Llave چابی. گھر کی چابی, دروازے کی چابی. Llave جسے انگلش میں کی کہتے ہیں. Llave. Ciudad شہر. Llave چابی. Caer گرنا. Caer گرنا. Calor یا caliente گرم. Calor یا caliente گرم. Calmo یا tranquillo خاموش سکون. Calmo خاموش سکون یا tranquillo. Extender یا comprender سمجھنا. Extender comprender سمجھنا to understand. انگلش میں کہیں گے understand. Cabello بال. Cabello بال. Querido یا caro پیارا یا مہنگا. Querido یا caro پیارا یا مہنگا. Bello یا hermoso خوبصورت. Bello یا hermoso خوبصورت. Buenos días صبح بخیر. Buenos días صبح بخیر جسے انگلش میں گڈ مارننگ کہتے ہیں. Bueno اچھا. Bueno اچھا.
بیلار ڈانس، بائلر ڈانس. بولسا پرس یا بیگ، بولسا پرس یا بیگ. muy bien بہت اچھا، muy bien بہت اچھا. بولسا پرس یا بیگ، muy bien بہت اچھا، بہت زبردست. ویری گڈ، ویری نائس. انگلش میں ہم ایسے کہیں گے muy bien. تو دوستو آج کے لیسن کو ہم یہیں پہ ختم کریں گے، اور امید کریں گے کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا، اور ملیں گے انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے لیسن اور ایک موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.